Pithuba ngosiyami uzibulisele ekubaphulaphuli bekumkani FM. Manthathe lithuba ndiliphiwayo ndiqale ndibulisa abasasazi ndibulisa isitishi ngekuphela kwaso ndibulele ngelithuba ndilinikiweyo ndibulise abasasazi bekumkani FM. All right Matholeni. Abaphulaphuli manixolo yo sorry. All right hayi nokho. Matholeni awuqala uba lapha enkqubeni kodwa ke khakukhumbuza abaphulaphuli xa sithetha ngomfana wemagnet xa nasithetha ngotholele endlovu sithetha ngabani? Tata xa kuthethwa ngetholele endlovu umfana wemagnet kuthethwa ngobongile igama endaliphiwa ngumama notata kwatsili ifani kula mhlaba seqhambule ejojini cendane kulapho ke ndiphuma khona. All right ke bawo. Uqale unini ucula uMasikhandi ungathi indlela yakho kaMasikhandi mhlawumbe uzothi ga ngoku umephi? Indlela yami uMasikhandi tata inde kakhulu kodwa ke ukuyenza mfitshane lelo ndiqale ngo2011 ndangisafunda isiginci ke ngoko ndisifundiswa yiyo ke imagnet ngokwayo. Kuzokuthi ke ngoku pha ngo2016 kwalapho ndikwazi khona ukuzimela ngoba ke ndiye ndimke eKapa kodwa ndisifunda isiginci ndiseKapa. So ndithe xa ndifika apha eMonti ke ngoku 2015 ndandifunda apha eFort ndaphinda ndaqala ndabamba isiginci sam ndathi ndadibana nenje Mabala ibhicweshi. Ndaqala apho ke 2016 ukuzothi ka ngoku okosasiqhuba azange siyeke tu. All right Matholeni ndiyaqonda unamacece mabini agcweleyo. Tata amacoca agcweleyo mabini elokuqala lalisithi ithemba lam. Ndandihamba ndedwa apho yayisolo album. Then ndabuya ke ngoku ndazocollaborate nenje Mabala banza ababhicisi. Le ngoma kaKhwetshube isuka khona. Ewe le ngoma iKhwetshube isuka khona kubabhicisi. All right Thole. Ngumyalezo omni mhlambe nanizama udlulisa ngale ngoma phambi ngoba sithethe ngalesingayo namhlanje. Le ngoma tata sasidlulisa ukubonga ukubulela kubalekile into kubana abantu babulele besaphila emhlabeni. Inkulu kakhulu utata uNkonzo Mdaka indima edlalileyo emculweni kaMasikhandi kuba nguye weza ngalomculo Eastern Cape ukuba usibona namhlanje nathi singoMasikhandi and ndifeel like incinci indima edlalwayo ukubulela utata uNkonzo Mdaka. So iyo lento sathatha isigqibo nonje Mabala singababhexeshi futhi asike sibulele utata uNkonzo Mdaka esaphila ngoba inkulu indima edlalileyo kuMasikhandi Eastern Cape. All right bawo ndiyawabulela kakhulu lo mazwi ngoba ikhona isikhalo endandikhe ndanaso umzekelo unqabile ukuva ngotata uSalabe Msumba unqabile uva ngotata uNkebenkebe unqabile ukuva ngotata uMakhala noko ke banikwe amawonga ngoba bayidlalile indima ukuphakamisa lo mculo weliphondo lethu. Zezanto kuthiwa zilegend ngesilungu kwelicala lethu. Hawu vele sisikhuphuke nganye ixesha sithi icon. Enjalo. All right Matholeni udibene noNtabeni. Ndidibene noNtabeni tata kule single siyikhuphileyo ndidibene noNtabeni umfana wangapha madoda enqwadi uqinile unansike. Emthatha.
Hayi noba kuyintoni Matholeni olhlobo senza ngalo kuphikana olhlobo senza ngalo kumatyala zimvumi zalapha eMonti ezi. Injalo. Injalo. All right kasibalisele ngale lesingile niyikhuphileyo uphinde usincede into yoba ngaba singanibona uba ngaba nidibene noNtabeni nikhupha icwecwe lipheleleyo mhlawumbe. Ecwecwe tata izawuhamba ihambe izibonakalele kodwa ke endinokuthetha uNtabeni ngumfana endisebenzisana naye kakhulu kweli cala seMonti ingeno nje Mabala. Abafana basoloko besicala kwam ngalo lonke ixesha kakubhala ingoma sisenza ingoma ngalo lonke sizama ukuthi ngamafutshane kusekukhuleni ndizakwenza noNtabeni sisaya phambili. Nangoku kukhona esakuhlelayo kuyawuthi ke kuthi kofika ixesha sizokwazi siba siyakwenza ntoni ngoba ke kona le ingoma engeyongoma esasiyiplane ukuyenza ikhona ingoma yona esasiyiplane ukuyenza qha kwathi ngenxa into bakwasuka kwafika into nje yabe inyanzelekile ikhawulezile sathi masike siqale siqhawulisa apha kuba ke siyabona ilizwe linakala. Hayi njalo ngoba ubukhe uve ngendidane indidane yayidla ngothi mhlambi ihlele ozongoma kodwa ithi seyisestudio kubonakala bikhona ingoma evelayo. Injalo. All right njalo. All right Matholeni size kule ndawo ke ngoba sike sikubone apha ezilokishini koma hostel sikubone town sikubone eMdantsane ngenxa yecorona ke besingasaniboni ngaba ke nje bakuthiwa kuvuliwe sithi nalo ithemba loba ngaba singaphinda sinibone. Wetata kuzakwenzeka kona kuzakwenzeka kodwa ke kuzawuthatha ixesha kuba ke kuzafuneka nathi sikhe sithi kuhlala sikhe sizijonga sibone ukuthi sawuthatha ntoni sisindoni kuba ke icorona ibethe umuntu wonke because wonke umuntu ebevalelekile kungekho kwenza nto. Ngoko ke sake sithi kuhlala phansi ku-drawing board sijonge ukuthi sawuthatha ntoni sibeke ntoni senze ntoni ngexesha. Hawu Matholeni siyabulela. Okay. Matholeni ndifuna nje ukucacisela kule ndawo mhlawumbe ndiyabona uba ungumuntu apha othandayo uba wasebenzisane nabantu. Ingaba mhlambe ungathi kubaluleke kangakanani noba usebenzisane nabantu kuxa ulapha kule industry yomculo kaMaskandi? Intsebenziswano tata ningatsho ndithi ibaluleke kakhulu ngoba sitsho nesiXhosa sithi inyanda soziyophule kodwa ukhuni ungalophula. Ithetha ukuthi ke le nto leyo xana usebenzisana nabantu kulula ukukhula ubheke phambili. Kulula into kubana amehlo amaninji abona bhetere kunelihlo elinye. So kubalulekile into yobana xa singoMaskandi sibambisane sisebenzisane sizakwazi ukuthi siye phambili ngoba ikhona into endizayibona mna uNtabeni angaziyibona ikhona into uNtabeni azayibona mna endingaziyibona ngoku asihleli ndawoninye laa nto ebeyibona nam le bendiyibona le siyesiyithatha siyidibanise siyise phambili. All right Matholeni ngaba ke ngoku le single iyafumaneka kuma-digital platforms okanye umuntu oyifunayo angenza njani plus namanye ke amacwecwe akho? Angiqale nje ndike ndiqale nje apha kule single nje ndithi ukuyichaza kabanzi nje nomyalezo uphetheyo. Le single leni okokuqala ititle yakho ithi Khalani Nina. Ithi indoda ayikhali, ithi indoda ayikhali. Ukukhula kwethu ke sasikhule kukho intethe isithatha esixholiseni indoda ayikhali. Ukuthi xa uyindoda ukuzibe kanti uyindoda funeka yazi uzawunyamezela. Sithe ke noNtabeni maske sithi ukucalula loo nto sihlalutye ngoba ke iqale apha ingxaki ndingatsho mna kuba xana ukhala ithetha ukuthi loo nto leyo uwiki. Loo nto leyo ithetha ukuthi khala uzawufumana uncedo ngoba amadoda ayathula angazithethi izinto. Ithi indoda ngexesha seyisekoneni icela uba hayi mna ndingumnqabe mna ndingubhede nompulane andinokhala tu. Ibe ngelaa xesha eliyana isenakala ngaphakathi ize iphele isenza into embi. So sithi emadodeni ngale ngoma lena mawakhale bakhona abantu abakhoyo phandle apha abafundiswe befundisela ukuthetha nabantu bajongane neengxaki zabantu. Into yobana unkosikazi wakho waze wakutshithela waze wakwenza yonke into asikho isizathu sokuhlukumeza umuntu ongumama. Itsho le ngoma le. Okwesibini ke ndiye apho ifumaneka khona xa unomdla ufuna ukuyiva nyhani kabanzi ukuthi uthini uyayifumana ku-YouTube. Tata ngokusetsha nje itholele Ndlovu umfana weMagnet featuring Intabeni. Uyayifumana undilandele kuFacebook lapho uzayifumana khona uyandilandela kuWhatsApp uzayifumana imahala nje yona. All right inombolo yomnxeba ke mkhulu wami mhlawumbe njengoba kuvuliwe ne-events njalo njalo. Xa ufuna undifumana uyandifumana le number ithi 078 ithi 650 ithi 1788. All right Matholeni siyikumkani FM
sitsho Nkosi yami sithi imarket ijonga bangaba ndibhale kahle nomunye umuntu 078 Yeah. 650 Yoba. 1788. Bambe yona. Alright ke bhuti wami siyikumkani FM sithi inkosi inandisele sinibone nigcwalise limuntu nibone ngenye ixesha mhlambe nivele nigcwalise istadium ngoMasikhandi kuphela nje ngonto yakhe yenzeka kwala holo lipha eZantsapha. Kuseza kwenzeka futhi kubulela thina tata sibulela ngethuba eninike lona likumkani ngingazunibiza ngamagama ningazunikalula ngokwezikhundla zenu ndibulela nonke nje ukupheleleyo. Ubuzi yondobo shoke bhuti shobhuti. Alright. Batsho ke othole kule ngoma bathi ubuyindoda mfondini kufuneka ukhale. Ufuna ukhale ungakade uqhoma ifamily yonke. Ufuna ukhale.
ndoda ngumfana wamagnethi lowo nguthole lendlovu hamba nontabeni athi umbulalo uba ankile wawukhalile mntakwethu ngengamanga phezu kwelingcwaba lakho uba wawukhalile ngongayidubulanga yonke ifamily yakho yabona ke ikhona into wena endiye ndikhethe Magube bona makwendawo konwatywa kuzo ubona ba umuntu uyawuzitha zitho gqiba awubona uyaphokoza ngelixesha aphokoza ikhona into ayikhululayo kuye yaqonda ikhona into ayikhulula kuye nomama bethu ubukubone eTexini ubona ba uvele ayithethe nje ayiphalazi all right Magube athi siguqula ikhasi ngokusidinga